Le portrait. Depuis longtemps, je voudrais faire son portrait en pied. Suis-moi bien. Quand elle prend son air sévère, elle ne bouge et ne dit rien. Et ne croyez pas qu'elle ne rit assez souvent. Alors, je vois luire un peu de sorcellerie dans les arcanes de sa voix. Impérieuse, à n'y pas croire. Pour le moment, pour son portrait, encadré d'or pur, sur ivoire, plus sérieuse qu'un décret. Suivez-moi bien. Son âme est belle, autant que son visage est beau. Un peu plus, si je me rappelle que Psyché se rit du tombeau. Tout le ciel est dans ses prunelles, dont l'éclat efface le jour et qu'emplissent les éternelles magnificences de l'amour. Et ses paupières sont ouvertes sur le vague de leur azur, toutes grandes et bien mieux, certes, que le firmament le plus pur. L'arc brun de ses grands sourcils, signe de la flèche d'amour hier, est presque un demi-cercle, signe de sentiments supérieurs. Sans rue de morose ou vulgaire, son front, couronné de mes vœux, en fait des nuages naguère que l'ombre douce des cheveux. Quand elle a dénoué sa tresse, où flotte de légers parfums, sa chevelure la caresse, par cascades de baisers bruns, qui se terminent en fumée, à l'autre bout de la maison. Et quand sa natte est refermée, c'est la plus étroite prison. Le nez aquilin est la marque d'une âme prompte à la fureur. Le sien serait donc d'un monarque ou d'une fille d'empereur. Sur les deux narines frémissantes disent tout un trésor voilé de délicatesse puissante au fond duquel nul n'est allé. Ses lèvres ont toutes les grâces, comme ses yeux ont tout l'amour. Elles sont roses, point trop grasses, et d'un spirituel contour. Oh, ça, monsieur, prenez bien garde à tous les mots que vous jetez. Son oreille fine les garde longtemps, comme des vérités. L'ensemble vit, pense, palpite. L'ovale est fait de deux raccords, et la tête est plutôt petite, proportionnée à son corps. Esquissant sous sa nuque brune, son cou qui semble, oh yes, indeed, la tour d'ivoire sous la lune, qui baigne la tour de David, laquelle, loin que je badine, existe encore. Nous la voyons sur l'album de la Palestine, chez les gros marchands de crayons. Je voudrais faire les épaules. Ici, madame, permettez que j'écarte l'ombre des saules, que sur ces belles vous jetez. Non, vous aimez mieux cette robe, teinte de la pourpre que tille, à ces coquillages des robes, dont son art vient de vous vêtir. Vous préférez à la nature, d'avant la pomme ou le péché, cette lâche et noble ceinture, où votre pouce s'est caché. Mais votre peintre aime l'éloge, et l'on est le premier venu, fort indigne d'entrer en loge, si l'on ne sait rendre le nu. S'il ne peut fondre avec noblesse cette indifférence d'acier, où sa réflexion vous laisse, comment ferait-il votre pied? Vos mains mignonnes encore passent, mais votre pied d'enfant de roi, dont la cambrure se prélasse, ainsi qu'un pont sur les 5 doigts, qu'on ne peut toucher sans qu'il parte, avec un vif frémissement, des doigts dont le pouce s'écarte, comme pour un commandement. Vous persistez, c'est votre affaire. Faites, ça m'est égal. Je barbouille tout, de colère, et tant pis pour mon madrigal.